Radang tenggorokan. Pernah nih saya ngalamin. Rasanya perih banget apalagi kalau lagi makan ataupun minum. Aktivitas juga jadi terganggu. Apalagi harus jaga anak-anak di rumah. Sampai akhirnya ketemu madu flu Baanaba. Madu ini bisa membantu meredakan radang tenggorokan. Jadi saya langsung tertarik buat coba. Dan alhamdulillah radang tenggorokan saya berangsur-angsur membaik. Dan saya bisa kembali menikmati waktu bersama keluarga dengan nyaman. Kalau lagi radang tenggorokan, jangan tunggu lama-lama. Segera coba Fluba Anaba. Dengan bahan alami yang menenangkan, tenggorokan kamu bakal terasa nyaman. CO sekarang yuk!